Koj puas yog ib tug niam tsev uas koj tus txiv mus txog coj koj ua hauj lwm txog rau qhov ntawd, thiab nws tsis pub koj so li, tsis hais yam sib los yam hnyav koj yeej tau nrog nws ua tag nrho huv tib si. Muaj ntau zaus ua rau koj xav hais tias ntshe nws tsis hlub koj, ua cas qhov sib thiab qhov hnyav los nws yuav tsis pub koj nyob li, yuav kom koj nrog nws ua txhua lub sij hawm xwb. Ces tig los mloog ob peb lo lus uas kuv yuav hais nyob rau tom ntej ntawm no na. Peb ua ib tug tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yus yog ib tug poj niam, yus yeej tsis muaj zog npaum li txiv neej tiag na. Tab sis nco qab ntsoov hais tias txij thaum yus muaj 15 xyoos nce los mus lawm ces yus lub zog pib nto, tsis hais tus neeg txawm yuav loj txawm yuav me los xij. Tab sis hnub no yog koj tau nrog koj tus txiv khwv nce toj nqis taug, tsis hais ua liaj ua teb lossis yog ua yam dab tsi los xij, tsuas yog hais tias hauj lwm es muaj rau ob leeg ua, koj txawm tsis tau nyob tsis tau so, qhov sib qhov hnyav mus txog qab roob qab hav nce pob zeb pob tsuas li cas los xij, luaj teb ntov ntoo hnyav npaum li cas los xij, nco qab ntsoov nawb mog, peb ua neej nyob, peb ua ib tug niam tsev, peb tsuas paub hnub no xwb, peb tsis paub tag kis na. Yam uas koj nrog nws ua ntawd nws yog ib txoj kev kawm rau ntawm koj, koj tsis txhob tig mus ntsia hais tias ua li cas lawv tej niam tsev tom tej lawv tsis zoo li kuv thiab lawv tau so, lawv tus txiv mus ua hauj lwm xwb lawv tau nyob thiab tau so, ho kuv no tsis tau so kiag li, ua cas kuv yuav khwv ua luaj, kuv tus txiv txog qhov twg los kuv yuav txog qhov ntawd. Nco qab ntsoov cia rau hauv koj lub hlwb na. Mloog kom zoo zoo os, ob peb lo lus tom ntej no nws yuav tseem ceeb heev rau cov txij nkawm uas lub neej mus tsis kawg es sib nrauj li kuv na. Yog hais tias koj yog ib tug niam tsev uas thaum koj tus txiv thiab koj tseem sib yuav na yog, neb ua txhua txhua yam koj tsis tau so kiag li, koj nrog nws khwv ua hnub ua hmo. Lub sij hawm thaum uas lub neej mus tsis kawg ib yam li kuv thiab ib yam li muaj ib txhia lawm, muaj koj ib leeg lawm xwb, ces koj lub neej yav tag los koj kheev ua noj ua haus nce toj nqis taug, tsis hais qhov sib lossis qhov hnyav koj tau ua tag nrho lawm. Thaum tsis muaj tus txiv lawm los koj paub hais tias yuav pib li cas, yog mus ua teb yuav pib qhov twg tuaj, yuav ua vaj ua tsev, ua nkuaj qaib nkuaj npua, teeb zes qaib, fiab pob tawb, qhaib khaub tshuab yuav pib li cas tuaj, koj paub txog tej no na. Rau qhov koj tus txiv muab koj fwv fwv, xyaum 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 thaum uas koj tseem muaj txiv na yom. Ces lub sij hawm thaum koj ib leeg los koj paub hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj yuav tau noj lawm na. Ces nws tsis nyuaj rau koj, tab sis hnub no yog koj tau ib tug txiv uas nws hlub hlub koj, nws cia koj nyob pw ntxuav nceb ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb mos mos pleev ntsej muag dawb dawb xwb, nws ib leeg mus khwv xwb, qhov sib qhov hnyav los nws cia koj so, yog ua zaub ua mov tos nws xwb no mas koj txhob tau ram maj zoo siab tam sim ntawd na. Tsis yog kuv foom os, tab sis peb lub neej tiam tshiab no peb paub hnub no xwb, peb tsis paub tag kis na. Yog hais tias hnub twg koj tus txiv ib pas nqus tsis tuaj lossis yog lub neej mus tsis kawg lawm, koj lub neej yav tag los koj ib txwm nyob thiab nyob xwb, koj tus txiv khwv ua hnub ua hmo xwb. Thaum tsis muaj tus txiv lawm koj yuav tsis paub pib qhov twg tuaj koj thiaj yuav tau noj nawb mog ib tsoom me niam tsev uas nej tab tom nyob rau xab tha na kas uas khwv khwv es nej tsis chim siab. Nej puas paub na, muaj ib txhia poj nrauj tam sim no cov uas niaj hnub los nyob hauv tej Facebook, nyob hauv tej TikTok, nyob hauv tej YouTube mas tsis hais ib lo lus li ho tso ib lub duas ntis kho kho siab rau ces kua muag ntws si ntawd xwb. Nej puas paub yog vim li cas? Nws lub neej yav tag los xoj laim no qhov no nws kuj tsis yog tav tus tab sis mas nce rau ntawm tus yog raug xwb na. Nws lub neej yav tag los nws nyob xwb ces nws tsis tau khwv li, ces tam sim no tsis muaj tus txiv lawm nws tsis paub pib li cas nws thiaj yuav tau noj tau hnav. Ces nws ua qhov twg los ua tsis tsheej ces nws niaj hnub quaj, nws niaj hnub quaj. Lub neej mus tsis taus, yus ib leeg xwb tsis muaj tus txiv lawm yus tsis paub yuav pib qhov twg tuaj ces nws thiaj li quaj ua luaj. Qhov no yeej yog cov coob na. Kuj tsis yog tas tus thiab, muaj ib txhia mas nws kuj yuav quaj rau lwm yam thiab, tab sis ib txhia yeej quaj rau qhov no ntau na. Ho cov poj niam uas lawv tsis tshua quaj ntawd no mas lawv lub neej yav tag los lawv tsis tau nyob tsis tau so na. Ces lawv paub hais tias txawm yog kuv yuav kuv tus txiv los kuv yuav noj yuav hnav kuv yeej tau khwv ib yam. Tam sim no kuv nyob kuv ib leeg los kuv yuav noj yuav hnav kuv yeej tau khwv ib yam. Yog li ntawd kuv yuav tsum hnub no ua yam no, tag kis ua yam no, neeg kis ua yam no ces kuv qhov hauj lwm twb tiav tag. Ces txog caij luag sau qoob ces kuv muaj qoob nrog luag sau thiab no ces nws tsis muaj sij hawm los quaj na. Tsuas yog yam puav ua rau nws tu siab kawg nkaus li mas nws lub kua muag thiaj yuav los tau xwb. Nws zoo li ntawd na, peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no ces tsis muaj ib tug txij nkawm zoo tag tag nawb mog. Yog hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj nyuaj nyuaj siab txog ntawm lub neej, tus txiv tsis hlub koj es koj niaj hnub quaj zoo yam li muaj ib txhia es kuv pom quaj nyob rau Facebook tej ntawd. Peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces lub hnub los nws yeej txawj ci thiab, huab txawj los roos thiab. Lub ntuj no nws muaj plaub ceg kaum ntuj, koj ntsia mus rau sab tsaus ces nws tsaus, koj ntsia mus rau sab kaj ces nws kaj xwb no. Yog li ntawd lawm peb ua neej nyob muaj qhov phem thiab muaj qhov zoo, koj tsis txhob ntsia mus rau qhov phem ces koj thiaj tsis pom qhov phem xwb. Koj ntsia mus rau qhov zoo no ces koj pom qhov zoo xwb na. Yog tias koj ntsia mus rau qhov phem no ces koj tsuas pom qhov phem xwb os. Yog li ntawd lawm no ces koj tsis txhob xav tias nws tsis hlub koj es koj thiaj tau nrog nws khwv ua hnub ua hmo. Qhov ntawd nws tab tom yog kev kawm kev fwv ntawm koj tus kheej xwb. Yog zoo kawg neb ua neej mus txog hnub laus tuag los qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau neb ob leeg lub neej thiaj yuav nce tes sai. Ho yog ib hnub tom ntej txawm tsis muaj tus txiv lawm no los koj thiaj yuav ua tau koj ib yig es koj thiaj yuav tau noj tau haus, lub kua muag thiaj tsis niaj hnub los nrog hauv tej Facebook hauv tej TikTok no rau ib tsoom teb chaws saib hais tias nws lub kua muag nrog nrog hais tsis tau ib los, vim xav qhov twg los xav tsis tawm no mog ib tsoom me viv ncaus.